Kisah kubang kok sana tang kisah sanan musumang ke kaisa kereng kutu masai kenarwano kubang kolok kereng kutu maya kereng kutu muke hai kaisa bolonggo hor nangka ke buti hai ong nor saiman amble parawa am saya tomaba hor nangui bolong khamsaui nai hatai hapung pehogui phaigya ekdom hor kotor hengke hemti hai bolonggo hor nangkangke hor no muthang manani subida koroi amti hor nangai phaigangke bolong ni bufang wafang toksa jotono horo khamui thuibayo eba bothobrok khamui klaibayo ke orota mongkha kaisa toksa sikonsa nukha kubangma bini pal rok kubangma tok rok jani ja bothobya kare khari thangba tam bagui himala hor phainai bufang khamui thangbainai bothop klaibainai butui busara klai thangbainai boro abo mungsa khaimangla horno muthangnani khomata borni yagaw kurui phiaba tok samasa bo ganaro kaisa tuima tongmani ar tuima thangbainai bukuk bini bukuk jikon sabai tui kisa ke naharo phainai horo tuiro thangai naharo phainai horo tuiro gitabunaro wansogin nai di bo kisisa chikonsa bukuk bai tui nahari phainai tui horo tui luinai horno muthagui damano kisa sadi horno muthagui damano maya bole hengkake bini otong mono nugui bini logoni tai toksa bono sungka nungaba tamo khaitong nini chesta to bertho nungkon dino horno muthagui simai nungtam tagin aro chesta khaitong hengke toksa pratam saga himalle bolong to khamui thangano chini nokbo khamui thangano phiaba hor khamani laibumao jefro sijagano history o jefro sijagano afro ani bumung nasigui tongnai eba khari thanai toksaruni grupo ani bumung tongla ani bumung buro tongla himalle ang thuyasak ang jesung mansak ang horno muthangnani naikha bumung amti heini ani bumung phainai hengke tabu kereng kotoma osok jorano kereng kotoma meaning tamo khamalle chung অনেকটা সিচুয়েশন অনেক সময় চিনি ফাননি সেফানো বারা আমতি হাই সিচুয়েশন চুং ফেস মা খায় ফিয়াবা চিনি মুসুং মানে চিনি নীতি আদর্শ আবো যদি করা খাঙ্কাঙ্কে চুং ফেলিউর অংমান দিনফানো চুং যে চেষ্টা খাইকা চুং লড়াই খাইকা আবো চিনি পরেনি চিনি নেক্সট জেনারেশন খাইনাই বুসকাংনি চিনি next generation no so kaisa message ruimano laibuma suimano tipramotha already kaisa laibuma suika bhaike tipramotha political party khaimani yagola buba grani tuidulma bai history o jotonse kom somoyo edisio power of phaika joto tiprasarungni hamjangma support tai phan manoi ama kaisa laibuma suijaknai tipra dofani laibuma hengkangke chini buskango taibu gerak taibu kotor coba tongku chung taibu fight khaina nangku ar chini fight tabuk joratui je khlai phaika tabuk joratui je khlai tongu tabuk buskangni salo je khainai joto nino je contribution abo chini laibuma sujak thangnai norok tabuk oro jisuk je tong tamai mane asuk jak logi runan bagui churo phan runan bagui ne buba garano phan runan bagui dofa muthangnan bagui norok jotono laibumani bagidari norok jotono contribution baino chung buskangni salo chini dofa no phiongnani bagui laibuma srami klangnai norok ready da norok ready namle especially ang YTM ni ongoi ani YTF ani youth rongna ani koimong norok tabo ani sekarang ni bokta sai kalam kha chini bokok parmitariya
chini youth nongka chini society ni backbone mane chini phikung ni background chini society no buskang ni shalok krak khainan bagoinai chini youth si jottoni buskango tonginai samung khainai ke chini youth ni belai kotor kaisa responsibility tongo a responsibility no narunani samung tangna bagoi sung ready ongna nangnai tabung ni simino chini jago kubang jora kuroi ke buskango chini one last fight nei english by je sunjang mana abon mane tamo paithang ni coba abo tangi paithang coba abo ani sekang ni bokta saikelang kha o paithang ni coba ni sekang te kesa tonggo abo hungke bobagrani kokbai semi final abo village council election no sung semi final hunine one sogoi coba nokori dong tabo engke October eba November ni bisungo sungkha khai village council election ongoi thangano o village council election ni kok sana thakang ke sungoro ma buji lainai sung motamoti joton saimano village council election onek ageno omnani kok tongmani karon agini jara committee o tongmani agini je committee elected borni mayor paimani balokha phiaba tabuk ADC area o tipramotha tiprasan bagai samung tanggoi tipramotha power tongo hunoi ruling party BJP ADC election village council election khairora gya village council election ong khang keta mongnai tipramotha painai bile tipramotha painai abono kiriwoi village council election khairia tipramotha apai khang keta mongnai tipramotha ni yago block ni panchayat ni fan rok joto kisho tipramotha ni yak control nai tipra sarok subajang nai abono kirijago presently borok tam khaitong humanla chikon mikon je kisa misa choni manthai rok akorok sorkari torok theke je phaimani schemes rok borok tam khai o boroni BC chairman asuk tong sok abobu illegally binibu mayor pai thangjak bobu elected ya selected chi chini torok theke chung BC panchayat ni je committee sanami rumane ADC habang hoite approve je phaimani committee upor accept khaya abatangi khaya humanla o boroni BC chairman block asuk tongo boroni kisamise MDC rok neta rok koikjon MDC tongo netai local area o neta rok tongo borok tam khai boroni bisingtoi phuno simi sala hello o borno o scheme rodi o borno tarodi amtheke bising simi borok select khai lainai taile oyake ini block ofan bagi rohnai oyake neta rokni nogofan bagi ronai kintu public ni yago jara nangui tongo nang sugya borok ni yago o help o scheme rok soguya abongkha borok ni tongmung amtheke kisi borok rokno khorcha khoroni tabuk borok ni loge himi tongnai rokno amtheke payi narunani rang puisa charoi nai bini manthi no sebinai borok no ruoi ke chung tipramotha chung tiprasani bagoi samung khainani bagoi oborok no meser nane nangnai kubini lamao ke chung chini final tongo 2023 assembly election chini final phiaba aboni sikang semi final chung je khepano koplayona nangnai noroni thane abono ang komangkok sana thanglia chini final chini semi final te chini one last fight mane abono chung pal khe thancha khe chung abono je khepano koplayona nangnai